mom. Can't tell you where I sleep, mom, cause that's where we be, mom. Sometimes I steal and cheat, mom. Yes, I get enough to eat, mom. Mom, can you listen to me? No, I don't mess with guns. Yes, in my travels I have seen one. No, being a runaway is no fun. But house rules, sure, we're not fun. Something told me to jump, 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 jump. I never could obey, Dad. You would have bad days, Dad. And you would make me pay, Dad. Make me feel way sad. Punk rock tattoos, leather jacket. Good grades don't come with that package. Yes, y'all, I would love to match it. But names just make it harder to hack it by. La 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 la